Tentu ukuran bulatnya berapa kada tapi teitihi. Karena kada itu tujuan. Nang jadi tujuan ikam melihati spion, handak meitihi acil bungas. Bahkan sepertinya kada tapi teperduliakan lawan spion. Bulat hati memperhatikan lawan acil bungas. Lampu nang kita cengangi, alam nang kita pandang seperti spion. Kita bukan mencengangi alam, bukan mencengangi lampu. Tujuan kita handak memandang akan adanya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Afala yanzuruna ilal ibili kaifa khuliqat, wa ilas samai kaifa rufi'at, wa ilal jibali kaifa nusibat, wa ilal ardi kaifa sutihat. Ke mana aja mata mencengangi, itu mencengangi spion. Kada spionnya kada nang diitihi, nang diitihi tu nang di dalam spion. Jelaskah? Pahamkah? Nah. Cuma baiitih tadi sesuai syariat. Jangan paha acil. Nah, ikam janaki nih. Mbah maitihi tempaha bebinian. Subhanallah. Allahu Akbar. Nah, luput kada cocok lawan syariat. Rabi'atul Adawiyah adalah orang yang begitu mencintai Allah. Ujar sidin, jakanya aku nih, hah? Melihat langit nih nah, kada melihatku lawan kekasihku. Melihat bumi kada melihat lawan kekasihku. Kupejamkan mata seumur hidupku. Karena mata ini hanya buat kekasih hatiku. Cuma lantaran melihat langit, telihati ja kekasih. Lantaran melihat bumi, telihati ja kekasih. Sidin membuka mata bukan karena bumi. Sidin membuka mata bukan karena langit. Sidin membuka mata karena kekasih hati sidin. Nah, ini Rabi'atul Adawiyah. Hah? Nah, jadi ada. Jadi apa aja nang ada di sekitar kita ini sekalinya panahnya tuh ke situ, kada ke wadah kita, kada. Kada, kada. Jadi panahnya nih kadada nang ke wadah kita, ke sana berataan. Sebagus-bagus bacaan Fatihah kita, panahnya tuh kada ke kita. Sebagus-bagus rukuk i'tidal kita, panahnya tuh kadada ke kita, panahnya tuh ke urang. Paham kah? Nah, ini nang anum-anum perlu begamatan memahami nang kaya ini. Jadi kena jadi apa aja, kada jajadian. Nah, ya kalo, kada jajadian. Bebujuran jadi. Iya kah? Jadi di awak kita ini, jaka ikam mengaji tu lah tengah malam. Wal fajri wa layalin asyr. Hah? Panahnya bacaan tu nah, bagus. Kemana panah tu? Kadada ke diri, kadada. Panahnya tu ke Allah. Yang disebut bacaan tadi asal kadada, lalu ada, beubah kada. Asal kadada, lalu ada. Nah, beubahnya ni ada nang maubah. Nah, nang maubah ni siapa? Kada kita, kada, panahnya ni kepada Allah. Wal fajri wa layalin asyrin wasyaf'i wal watr. Dan seterusnya. Lalu kena ada urang lewat tengah malam. Mengajinya asik mengaji. Amun urangnya maitihi dan merasakan bahwa ini adalah mencengangi Allah inya. Inya handak melihati Allah, melihati kebaikan Allah. Allah nang ada ni urangnya baikan, buktinya baikan ni pang nah hurup-hurup keluaran, bacaan keluaran. Amun inya maitihi nang itu, acil lewat, urang manatuk lonceng lewat, urang apa aja lewat tengah malam, kada beubah bacaan. Santai aja tah. Kalau inya taitihi, tadinding lawan Tuhan, nah ini nang mau beubah nih. Waktu serongan, Bismillahirrahmanirrahim. Iyyaka na'budu. Teng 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 teng, jar. Jam 2 malam, berarti jaga malam manyatuk lonceng nih di higa rumah. Bismillahirrahmanirrahim. Kobaran nang jaga malam jua, Allah, Allah. Kobaran jua. Benyaring berarti hatinya kosong lalu kamasukan. Amun hatinya beisi, kada mau kemasukan. Biar nang kaya apa nang lewat. Hah? Jadi coba duduk di mana kah, sambil bejejanak, sambil balilihat, sambil baiitih, ada ja urangnya sekalinya. Ada. Nang ada nitu urang. Artinya ni kisahnya ni nah ka urang sekalinya. Berarti mun ka urang, urang tu nang ada. Ada, kadada bacaan Fatihah, bacaan surah, rukuk, iktidal ni kadada panahnya ke sorang. Berarti sorang ni kadada. Berarti nang ada tu nang kena panah. Amunnya kada kena panah, jangan betimbul-timbul. Mudahan paham. Nah, ya kah? Hah? Ada ja urangnya dan urang tu nang ada. Kan dimapa lagi aku bepender sudah. Ada ja urangnya dan nang ada urang tu. Jadi Allahu Akbar nampak jelas menunjuk kisah ka urang. Berarti mun menunjuk ka urang, urang tu nang ada. Kadada bacaan Allahu Akbar menunjuk ke sorang, berarti sorang jangan betimbul-timbul. Bahasa paling nyaman sorang kadada kesah. Amun kadada kesah, jangan bekesah-kesah. Bisa, beranai ja. Duduk di warung bekesah, duduk di mobil bekesah, di taksi bekesah. Hanyar lulusan separo pesantren, lulusan separo. Balum jua lulus banar, lulusan separo ja. Bulikan nih di taksi, wadduha. Jadi jangan kawan sini. Alam nasyrah laka sadrak. Singkong pulang. Wassama'i wattariq. Nah, artinya tarik lawang nih, tutup. Cukup sudah. Nah, menampaiakan banar sorang nih bisa bahasa Arab, menampaiakan banar sorang nih bisa ini, kada usah ditatampaiakan. Kada usah, kada usah. Menampaiakan sesuatu nang kada harus ditampaikan, itu supan. Nang sesuatu tu nang kada harus ditampaiakan, jangan ditampaiakan. Contoh paling nyaman, nah, tu nang dalam selawar ikam tu, nah. Itu sesuatu nang kada bulih ditampaiakan, jangan ditatampaiakan. Jangan, jangan ditatampaiakan. Kalu ai. Cucubaan. Itu sesuatu nang kada bulih ditampai. Jadi sembahyang kita handak menanampaiakan, mananya alasan handak menampaiakan sembahyang sorang ni apa? Sembahyang ini panahnya ka urang, kadada ka sorang. Berarti kada harus ditampaiakan. Mun kada harus ditampaiakan, jangan dibuka-buka, jangan ditatampaiakan. Sama nang ampun kita nang itu, kada bulih ditatampaiakan. Nah, justru itu makruh selawar kentat. Oh, bigiannya kelihatan. Jaka pang gonol. Halus pada parawit. Nah, iyalah. Paham apa? Nah, jadi sifat Tuhan yang pertama wujud. Artinya ada. Nah, bukti sidin ada, ya perubahan nih. Bagarak, badiam, baduduk. Yalah, nang bagus-bagus nih, nyata. Jelas? Nah, lalu panahnya ni ke situ, berarti kisah ni ke urang, berarti urang tu nang ada kisah. Kadada ke sorang, berarti sorang kadada kisah. Berarti nang ada diadaakan, nang kadada jangan diadaakan. Nah, ini apalagi mudah-mudahan paham. Ini berkat bulan Ramadan, mudahan hati tabilak, tajalak, tasilak. Lalu menempelak. Wah. Jadi langkah pertama dulu supaya kena hari raya tu dasar hari kemenangan lawan nafsu. Nang la ilaha illallah wallahu akbar. Bujuran Allah nang akbar. Bujuran Allah nang akbar. Kadada lagi kisah sorang nang harat, nang hebat, nang mulia, nang agak. Kadada sedikit jua pun. Kanapa? Panah ni sakalinya ka urang. Panah ni ka urang, kadada ka sorang. Nang Allahu Akbar, Allahu Akbar. Kada kegampangan. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Nang membaca ni urang bertauhid, paham, merasa pulang, bah, Masya Allah. La ilaha illallah, wallahu akbar, Allahu akbar, walillahil hamd. Pokoknya nang pujian tu urang, sanjungan tu urang. Asa hari raya jar, dasar kahandakan hari raya. Sebulan kita berjuang jihadun nafsi. Demi apa? Demi memati lawan nafsu. Langkah pertama harus kita paham, oh, sekalinya kadada nang sagan ke sorang ni kadada. Jadi silahkan baca Quran, silahkan baca dalail, silahkan baca ini. Nang ada tu siapa? Nah, nang ada tu adalah Allah. Kenapa? Karena kisah alam semesta ini tunjuknya ke mana? Ka Allah. Berarti nang ada kisah nang mana? Nang ditunjuki tadi. Paham nggak? Panah ni kada mau ke lain, hingga ke Allah. Berarti panah ini menunjukkan bahwa nang ada kisah itu hanya adalah kisahnya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, lalu langkah-langkah perubahan bila kita paham ini, muntung kada tapi banyak bore bapander nang pina model menanampayakan lagi, santai. Alim besar dah, tapi bihinip. Nah, sekalinya bisu. Jadi ini aliman nyaring manar mina kuciak kuciak. Bulik dari pesantren, bulik ke kampung, langsung malam tarawih pertama langsung di keimaman. Oh iya, handak tampil jadi imam. Cengangan nang tuha-tuha, urang gila mana nih urang. An, jaka pang dapat pujian, kayaknya dapat hinaan nah iya. Nah, kenapa? Karena jiwanya inya meadaakan dirinya, menampilakan dirinya, memperlihatkan kelebihan dirinya. Ada urang belajar tauhid ini mencengangi Allah. Karena nang ada kisah tu, panah ni menunjuk kepada Allah. Allah itu ada. Jadi mun dipaham-paham di masigit sini nah, ada Allah dan sidin aja nang ada. Ada Allah, kelihatan buktinya. Sidin aja nang ada, kisah sidin aja nang ada, adalah kisah nang lain kada ada. Tihang menunjuk ke Allah, lampu menunjuk ke Allah. Apa aja di masigit ini menunjuk kisahnya kepada Allah. Berarti nang ada tu kisah siapa? Nah, sidin ada, kelihatan buktinya. Dan nang ada sidin haja. Mudahan paham. Mudahan paham. Jadi mudahan kita kada handak bauumpatan menduai Tuhan. Nang patut timbul, nang patut disempurnakan, nang patut dipuji, disanjung hanyalah Allah. Allahu nurus samawati wal ard. Secara tafsir johir aja dulu tuh. Allahu munawwirus samawati wal ard. Allah ja'ilus samawati wal ard. Allah maolah langit lawan bumi. Langit lawan buminya kada usah dibahas-bahas, nang dibahas ni nang maulahnya. الله نور السماوات والأرض مثل نوره كمشكاة dan seterusnya. Nah, jadi mudahan kita merasa bersyukur atas nikmat, paham, mengerti bahwa sesungguhnya kita harus membuka hati, merelakan hati bahwa yang tampil itu adalah yang hak adalah Allah. Kita harus bekalah, beundur, jangan merasa alim, jangan merasa sugih, jangan merasa harat. Beundur, rela hati, tulus hati, merelakan urang yang harus tampil, yang harus mencungul. Karena panah ni ka urang, kadada ka sorang. Jadi amun kada dimuliakan urang, kada tersinggung, ya karena wajar. Kada dihormati urang, kada tersinggung. Kenapa? Ya wajar. Dan kada berpikir supaya dimuliakan urang, kenapa? Kadada jalannya. Nah, kadada jalannya tu, kadada. Nang ada jalan hanya Allah itu ada. Duduk di masigit, sidin ada dan nang ada sidin. Duduk di langgar, sidin ada dan nang ada sidin. Duduk di kelotok, sidin ada, nang ada sidin. Jalan aja. لا تخف ولا تحزن إن الله معنا. Hah? Sahabatku Abu Bakar, jangan takut, jangan gentar. Padahal jaka betunduk orang kafir tuh. Kelihatannya Rasulullah, tapi Nabi kancang hati, jangan takut, jangan gentar. Innallaha ma'ana. Allah ada aja. Tenang pian. Tenang pian. Allah ada aja. Nang ada Allah aja. Jadi kadada nang ditakutani. لا تخف ولا تحزن إن الله معنا. Paham? Mudah-mudahan Allah ada dan nang kisah menunjuk ini hanya kepada Allah. Itu arti nang ada Allah aja. Arti nang ada Allah aja, kisah semenyaan ini tunjuknya hanya kepada Allah. Berarti nang ada kisah di dunia ini kisah siapa? Kisah Allah. Mintu dulu tauhid sifat 20. Wujud artinya ada. Nah, ini urang nang maolah, nang maubah, badiam, bagarak, baduduk, badiri. Ternyata urangnya ada. Nah, urang nang maolah, maubah-ubah ini ada dan kada diulah. Amun diulah jua kada Tuhan ngarannya. Nomor dua kidam. Dan kada barobah-robah. Nomor tiga bako. Berarti wujud, kidam, bako. Urangnya nang maolah ini kada diolah, berarti kidam urangnya, kada baawal. Amunnya baawal diolah pulang, amunnya baakhir baubah-ubah, asal ada, itu kadada, baubah ngarannya. Urangnya ni diulah kada, baubah-ubah kada, berarti imbah wujud kidam, imbah kidam bako. Wallahu a'lam bissawab. ومن تبع هداه، أما بعد. Wahdaniyat, qudrat, iradat, ilmu, hayat, itu sudah kita pahami sedikit demi sedikit sampai kepada kita belajar agar mengerti alam dan kejadiannya. Mudah-mudahan dengan berkat pengajian seadanya, Allah bukakan hati kita. Allah bukakan pandangan kita, sehingga kita bisa mencintai Allah dan Rasul lebih daripada apa pun, termasuk diri kita sendiri. Amin, amin ya rabbal alamin. Berawal daripada Allah Tuhan kita, yang memberi bakas hanya Allah Subhanahu wa Ta'ala, yang memiliki akan semua yang ada ini hanya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dan Allah yang kaya itu wahdaniyat, seronganan, seikungan aja. Orangnya mukhalafatuhu ta'ala lil hawadits. Berawal daripada itu, kita sebagai hamba datang kepada Allah dalam segala apapun urusan. Apapun. Kita datangi Allah Ta'ala. Lebih-lebih di tengah malam, di sepertiga malam yang terakhir. Apapun hajat kita, apapun keperluan kita. Nah, lalu keperluan kita itu apa? Keperluan kita itu ya Allah itu sendiri. Kita kada perlu apa-apa. Kita perlu Allahnya. Allah yang kita perlukan itu adalah kita berharap siang dan malam sidin itu selalu menambah-nambah rahmat yang sudah ada. Itu yang kita harap. Itu yang kita iftiqar, itu yang kita fakir berhajat kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kefakiran kita ialah kita minta dan selalu memohon ulahakan tambahan rahmat. Satu. Dari karena itu, ya Allah, ulun minta kepada pian tambahan rahmat. Tambahan rahmat itu sudah Allah padahakan di pemulaan pengajian semalam, di malam pertama bulan Ramadan. Innallaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi, ya ayyuhalladzina amanu sallu 'alaihi wa sallimu taslima. Allah sudah menambah-nambah akan rahmatnya kepada Rasulullah. Rasulullah itu awal rahmat yang diolah, dan terus tiap waktu, tiap saat Allah tambahi terus rahmat itu kepada Rasulullah. Hingga adalah langit, adalah bumi, adalah alam dan isinya, bahkan adanya surga dan semua yang ada adalah dari keberkahan nurnya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sampai hari ini tambahan rahmat itu sudah ada dan selalu ada. Lalu pertama-tama yang mendukung akan perbuatan Allah yang selalu menambah-nambah rahmat ini adalah wa malaikatahu. Para malaikat berucap, "Ya Allah, kami mendukung pian menambahi rahmat lawan kekasih pian. Kami mendukung, kami akur, kami senang, kami ridha, kami bahagia. Tambahi lagi ya Allah, tambahi lagi ya Allah." Dari karena itu para malaikat pun berkata, "Tambahi lagi ya Allah." Dengan mereka bersalawat, sama mereka itu berkata, "Tambahi lagi ya Allah. Tambahi lagi ya Allah. Tambahi lagi ya Allah." Ini dukungannya para malaikat. Kemudian Allah Subhanahu wa Ta'ala memerintah sebagai perintah kebesaran dan kemuliaan kepada semua orang yang beriman, "Ya ayyuhalladzina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima." Hai para orang beriman, dukung aku, menambah-nambah rahmatku kepada kekasihku. Dukung. Kalian mendukung ataupun tidak, aku kadada akan berubah. Aku tetap selalu menambah-nambah rahmatku kepada kekasihku. Kalian mendukung, kalian untung. Kalian kada mendukung, kalian yang rugi. Dari karena itu perintah, perintah tasyrif. Allah memuliakan kepada umat Nabi Muhammad agar, "Ya ayyuhalladzina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima." Hai orang-orang beriman, dukung gawianku nang menambah-nambah lawan kekasihku ini. Lalu kita pun datang kepada Allah, "Tuhan, kami mendukung. Salli ala Muhammad, tambahi lagi ya Allah rahmatmu kepada kekasihmu Muhammad. Tambahi lagi, tambahi lagi, tambahi lagi. Kami senang dan gembira. Maka para malaikat orang beruntung, kita orang beriman yang mendukung akan gawian Tuhan, menambah-nambah rahmat kepada kekasihnya pun orang beruntung dunia akhirat. Saking beruntungnya kita, Allah haragai satu salawat dengan 10 rahmat. Bahkan satu salawat menutupi segala dosa seumur hidup. Keberuntungan yang sangat luar biasa bagi orang yang mendukung percintaan Allah dengan kekasihnya. Allah sangat mencintai Rasulullah. Allah segalanya memberikan apapun kepada Rasulullah. Allah didukung ataupun tidak, tidak masalah. Tapi kita yang mendukung termasuk orang yang beruntung dan dinilai dengan penilaian yang luar biasa oleh Allah. Kullu maddahin li Taha abadan. Selama-lamanya orang yang mendukung Allah, menambah-nambah rahmatnya kepada Rasulullah, tidak akan pernah merugi hidupnya di dunia dan di akhirat. Kada pernah hidupnya itu sia-sia di dalam dunia dan di dalam akhirat. Kenapa? Karena percintaan Allah dengan Rasul kita dukung. Bahkan kalau bisa, sering-seringlah salli ala Sayyidina Muhammad, salli ala Sayyidina Muhammad, salli ala Sayyidina Muhammad. Semakin banyak kita mendukung Allah, tambahi lagi ya Allah, tambahi lagi ya Allah, tambahi lagi ya Allah, maka bertambahlah rahmat itu dan terus bertambah. Malam semalam kita bicarakan tentang titik dan huruf A. Artinya dari titik semua timbul A, B, C, D. Itu tambahan lanjutan daripada rahmatnya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maka berarti alam semesta, isinya dunia, bumi, dan segala yang ada ini adalah tambahan rahmat, menambah-nambah bungas dan kesempurnaannya Sayyiduna wa Habibuna Muhammad. Satu, kita datang kepada Allah meminta rahmat. Minta kepada siapa? Kepada Allah. Buat siapa? Buat kekasih Allah. Karena Allah telah bilang, "Aku menambah-nambah rahmatku kepada kekasihku." Kalian dukung ataupun tidak, kadada masalah. Tapi siapa nang mendukung, beruntung hidup dunia dan akhirat. Saking hebatnya dukungan ini, Allah wajibkan dalam salat ketika tahiyat akhir, "Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad." Siapa baca salawat, sah sembahyangnya. Siapa kada baca salawat, kada sah sembahyangnya. Sekalipun bacaan Fatihahnya fasih dan ibadah yang lain rukuk itidalnya bujur, tapi salawat ditinggal, kada sah. Allah kada senang kalau gawiannya kada didukung. Allah kada ridha kalau gawiannya kada didukung. Maka orang yang mendukung, Allah anggap orang itu beruntung dunia dan akhirat. Satu, minta. Kita minta. Dua, nah ini, ridha ajakah kita bahwa Allah itu menambah-nambah kebesarannya kepada Rasulullah? Senang ajakah kita? Tulus ajakah? Kalau memang senang, ridha, tulus, kita jangan umpat-umpatan. Mengaku harat, mengaku hebat, mengaku agak, mengaku sombong. Kalau sudah tulus mendukung dan menilai ini yang punya hak untuk dapat rahmat, ya udah. Senang aja kah? Senang, ya udah. Kita kadada hak untuk berpikir tampil, karena kita nggak pantas untuk tampil. Kita nggak pernah berpikir untuk minta dipuji. Kenapa? Karena kita nggak pantas untuk dapatkan itu. Kita telah jujur, tulus, ya Allah, julung kepada kekasih pian. Kami senang, kami ridha, kami gembira. Maka orang yang telah senang hatinya, kada pahirian, kadada handak besaing, behiri kada lawan Rasulullah, besaing kada lawan Rasulullah, itulah orang yang tahu dan mengerti akan kehidupan. Serahkan hak yang patut untuk dapat rahmat siapa? Sayyiduna wa Habibuna Muhammad. Jadi ketika salat, ketika beribadat, ridhoakan hati bahwa Allah memberikan rahmatnya ke mana? Kepada Sayyiduna wa Habibuna Muhammad. Allah memberikan rahmatnya ke mana? Kepada kekasihnya. Kita yang beisi rumah, kita yang punya perabot rumah, kita yang punya duit sebagai ongkos kehidupan, itu kada lain dari berkatnya Sayyiduna wa Habibuna Muhammad. Bahkan orang yang dibukakan hijab, mereka melihat bahwa segala yang datang ke rumah kita, segala yang dapat yang kita miliki di rumah kita, itu adalah diantar langsung oleh tangannya Sayyiduna wa Habibuna Muhammad. Maka dari karena itu, cintailah Allah dan Rasul. Allah kita cintai karena Allah segala-galanya. Tanpa Allah kita kada kawa beapa-apa. Tapi Allah yang kemudian kita pintai berkata dan berucap, "Aku bukakan rahmatku melewat kekasihku." Maka dari karena itu, jangan tinggalkan Rasulullah. Karena gudang rahmat ada di sana. Gudang rahmat kasih sayang Allah ada di sana. Memaraki Rasulullah itu jalan yang paling benar. Menjauhi Rasulullah nggak akan ada dapat rahmat daripada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, apabila terus melangkah hati dan terus melangkah pikiran, muntung pun berkata, "Sallallahu ala Muhammad, sallallahu ala Muhammad, sallallahu ala Muhammad, sallallahu ala Muhammad," atau baca Quran, "A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wal fajri wa layalin asyr, wasyaf'i wal watr. Wal laili idza yasr, hal fi dzalika qasamul lidzi hijr." Dan seterusnya. Saat mengaji Al-Quran tadi, kita melihat tambahan Rasulullah itu rahmat dari Allah terus bertambah. ألم تر كيف فعل ربك بعاد إرم ذات العماد التي لم يخلق مثلها في البلاد وثمود الذين جابوا الصخر بالواد وفرعون ذي الأوتاد. Dan seterusnya. Menambah, Bismillahirrahmanirrahim. Yasin wal Qur'anil Hakim, innaka laminal mursalin. Baca Yasin, ini adalah tambahan rahmat kepada siapa? Kepada Rasulullah. Kita dapat berkat, dapat sawabnya. Maka melihatlah kita hatan baca Yasin itu tambahan rahmat dari Allah. Maka melihatlah hati kita dengan membaca Yasin itu kemuliaan Rasulullah benaik, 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 benaik. Orang yang cinta sama Rasulullah baca Yasin asyik. Orang yang cinta sama Rasulullah baca Quran asyik. Orang yang cinta sama Rasulullah baca salawat asyik. Orang yang cinta sama Rasulullah baca tasbih asyik. Karena apa pun yang kita gawi, semua tambahan rahmat dari Allah kepada Sayyiduna wa Habibuna Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Datanglah kepada Allah minta tambahan rahmat, jangan pernah kita minta datang kepada yang lain. Tapi sesungguhnya Allah menambah rahmat kepada siapa? Kepada Sayyiduna wa Habibuna Muhammad. Maka terlahirlah keberkahan sambung menyambung dari beberapa makhluk-makhluk Allah mulia dan pilihan, para nabi, para rasul, para wali, orang-orang saleh, bahkan kedua orang tua kita pun melahirkan berkat dan rahmat kepada kita. Semua harus kita hargai, semua harus kita muliakan karena Allah yang meminta itu. Allah meminta agar kita menghargai makhluknya. Allah meminta karena kita harus memuliakan makhluknya. Wa may yu'azzim sya'airallah fa innaha min taqwal qulub. Nah, terus kita yang begini kenapa? Kita perlu Allah, kita meminta rahmat daripada Allah kepada diri kita. Ternyata pikir-pikir-pikir, oh, kita sebenarnya memintakan rahmat kepada Rasulullah, kita pun dapat sawabnya. Nah, makan di rumah, minum di rumah, beisi rumah, beisi ini, beisi itu, semua berkatnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Semua itu kita lakukan. Karena apa? Mudah-mudahan kalau sudah kita kaya itu, kadada lagi minta nilai kepada siapa pun. Kadada lagi minta apa-apa lawan siapa pun. Ditambah lagi sambungannya, Allah sama, Allah basar. Nang melihat siapa? Nang mendangar siapa? Wa kafa billahi syahida, wa kafa billahi alima. Jadi Allahu Akbar, ni CCTV siapa gerang, nang aktif ni siapa? CCTV nang aktif ni CCTV siapa? CCTV Allah Ta'ala. Ya udah. Jadi apa ja nang digawi ni bujur-bujur karena hati handak Allah. Apa arti handak Allah? Ya Allah lah yang diperlukan. Mamaharap surga, surga kada kawa menyamani. Maharap anu nikmat, nikmat kada kawa menyamani. Kita handak, handak apa garang hidup nih? Handak Allah tu pang. Handak Allah. Kadada handak nang lain daripada Allah. Ilahi anta maqsudi wa ridhaka matlubi. Nah, ya kah? Insya Allah malam ini kita mencoba mengamalkan apa yang kita dapat dalam 20 malam bulan Ramadan. Bekajian, belajaran. Setidak-tidaknya pertama sembahyang hajat, baca Yasin, baca salawat, terus berdoa, baca pulang sembahyang tasbih dan sampai tuntung. Adapun kepada jamaah, tempulu ulun ingat, parkirnya di halaman masigit aja dulu. Datang aja pian ke halaman masigit aja. Nang mana handak ke sini nah malam ini. Artinya datang ke halaman masigit aja. Insya Allah kena dievaluasi ngarannya, diperlihati dulu. Bila pina cukup nah di halaman, bila kada cukup hanyar melebar. Datangi aja ke sini mobilnya, datangi ke sini jua kendaraannya, ke sini jua beca, ke sini jua apa aja nang datang ke sini aja jua. Iyalah. Mudahan cukupan aja tuh, nya kada banyak jua malam nih, malam nih. Hah? Nya kada banyak jua kalau malam ini urang, malam ini. Ya mudah-mudahan aja santai aja tah. Satu, nang kedua ada undangan dari Bapak Wali Kota buat jamaah malam ini ujar besahur. Jadi habis di sini kawa aja serang di mana ngarannya tuh? Di nang warik becengang ke belakang tuh nah. Nah. Ke belakang. Ini melihati banyu aja kasihan. Bepicik kepala kayak itu nah. Nang ini, ini jua nang lewat janya, nang itu kasihan. Kasihan warik, bepicik kepala aja. Nang ini, ini jua nang lewat janya. Artinya ada gerang nang lain dasar kadada. Nang itu jua nang lewat, ya Allah. Jaka ada nang lain, ayo ja. Satu, dua. Nah, rencana aku, tapi ini rencana kecil dan sederhana, bebilakah kena nih, aku nih bepikir handak memberasihi masigit nih nah. Jadi jamaah-jamaah minta bantuannya nang mana kada haur. Jadi ada pina rigat-rigat bedebu nah, nang kaya ini nah. Nah, ini nah, nah debu nah. Nah, ini nang di dalam, bagian dalam kena, nang di luar kena aku mencari lagi anu bensin lawan apa tuh membersihi pagar, apa ngarannya tuh? Stainless. Nah, kada bisa nyambat aku. Nah, itu munnya urangnya nang betuyok nang ini kan sebuting pagar tuh sebuting nah bela rajin aja mengocok sudah nah. Jadi kada mungkin kada lihai ya lah. Nah, ini rencana aku nah. Jadi an tahhara baitiya lit-ta'ifina wal 'akifina war ruk'is sujud. Nah, jadi ini yang di dalam sini kan yang di tihang-tihang tuh pindah dilap gitu nah. Ya Allah, balum lagi, balum nih rencana aja. Nah, setuju aja kah? Nah, jadi karena di kampung-kampung pulang ikam nang pina bisi langgar, bisi masigit bersihi jua. Ini kataraan ayam di muka peimaman kaya apa? Heeh. Rencananya tuh, jadi kena pagar-pagar tuh dibersihi, dibersihi di anu jua. Jadi anu parak hari raya, parak hari raya. Banukar baju kada kawa, bersihi masigit barang. Bah, ya kala, mungasi masigit barang. Setahun sekali rencana nih. Nah, dan sudah aku menyusun bebuka bubur itu plastik sudah aku rencanakan nukar baampar, anu wadahnya ada jua sudah kita siapakan mungkin 10.000 bubur, maksudnya 10.000 wadah gitu nah, cukup kada cukup berelaan. Nah, babukanya babila guru jar? Magrib, magrib. Kadanya nang subuh pang babuka. Nah, duitnya, nah kena dulu, tenang dulu, jangan ndak ada nang mengeluarkan dulu, tenang. Pokoknya real ada, dolar ada, mahadang urang menjulung. Ya, kita guyang dengan berkat salawat mun Allah ikam mautus kena anu Nur Muhammad melewat malaikat Mikail turun, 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 turun sampai nah ting. Berlian kan 15 biji. Aduh, ayo aja. Insya Allah, tenang aja ikam, ikam tahu suap aja. Nah itu nang tihang-tihang di dalam nih, di anu tuh kan, di higa lawang-lawang tuh kulihat ada debu-debu tuh. Jadi jaka kawa tuh debu tuh jangan ada. Nah di luar-luar selasar lawan di halaman-halaman. Nah, sudah jua ada sebagian lawan bubuhan baba bapender handak manggaris sap di aspal tuh kena sagan hari raya. Kada apa-apa pang. Napa lagi kita ini membarasihi masigit tugas, nah menjaga masigit, ya Allah. Mbah, ini kayaknya nah. Cuma jadi kulamparakan plastik supaya kena makan bubur tuh kada tahambur. Ini hambal, hambal hanyar pintar ai. Plastik kayak itu nah. Nah kayak apakah kena aturannya masih rapat jua lagi. Di dalam sini kah jua bemakan atau di luar kah? Guru jar, ulun pat betakun, makan di dalam masigit boleh lah? Boleh. Minum dalam masigit boleh, asal jangan bahamburan. Mana kitabnya guru jar? Bisa gerang ikam baca kitab. Kada bisa jua kada usah betakun. Kada ada guru ai fatwa memadahkan minum di dalam masigit kada boleh. Kada boleh mun bahamburan. Oh, setrup bahamburan. Oh. Kopi bahamburan, jangan. Kena diatur bujur, bolah kena misalnya teh nang panas tuh nah. Wah, ya Allah. Ini sebenarnya berkat Rasulullah ya kan. Kita kada kawa apa-apa. Mun Allah sudah lawan kekasihnya bermain, ya sudah. Allah lawan kekasihnya bermain, udah kita nonton aja. Kita nonton. Ayo aja. Mbah apa amalan mengguyangnya? Salli ala Muhammad, assalamu alaika ya. Nah, itu aja. Goyang ya. Tenang aja. Bapikir nih mun kada berkat Rasulullah katanya kawa pang. Mikirakan yang bersih masigit, bersih kipas angin. Ini kipas angin bedebu, kayak meda, kayak apa handak dingin, debu menyeraput. Nah, dibersihi jua. Saking bersihnya kena tuntung malam hilangan kipas anginnya. Itu kaliwatan bersih ngarannya. Cuma aku kada memaksa lah, cuma aku berpikir sedang aja tempulu zamannya ada jua. Cuma nang kada haur jua, setumat-setumat aja. Aku masih mencoba mencari lagi bahan nang memberasihi itu nah. Kena aku buat rencana dalam botol aqua ini sedikit, nah aku luangi lawan paku di sini nah. Jadi pakai lap nang sekilo sekarung tuh. Oh, itu jadi tinggal kayak itu aja. Kalau picik tuh, oh, bisa mulai hujung sini kan sampai ke hujung situ. Manusianya tunggal ikungan nah. Sikung manu pagar, sikung mengocokakan bah. Barasih masigit. Nah, babila guru bemakanannya, ah, kada usah bemakanan, kena buka bersama tuh ja. Nah, kena ayo kita atur bujur siapa nang nyumbang kurma, kena ayo aja tenang aja. Pokoknya semenyaan berkat Sayyiduna wa Habibuna Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mudahan, mudahan. Kita kada handak apa-apa, kita handak Allah. Kita handak ridha Allah. Orang memuji atau kada, itu sudah hambar, kada ada lagi di hati kita. Hambar itu, kada ada lagi di hati kita. Kita tuh lebih sudah menghargai Allah, Rasulullah, Allah, Rasulullah, Allah, Rasulullah. Itu aja yang kita hargai, lain pada itu kada ada. Ini ke sini aja dulu, insya Allah malam ini kita mulai setengah 2 acara seperti apa yang lain-lainnya jua, insya Allah. Nah, jadi parkirnya tadi mencoba malam ini dulu di subuh ini tuh di halaman masigit aja dulu. Insya Allah mungkin lampu kena bapajah sedikit, bakadap sedikit, kadap lalu jangan jua kayak apa aku baca Yasin. Iya, aku kada hafal. Timbul muhdarun, muhdarun, malah aku tokol kada terdapat. Nah, ya, minta ampun lah. Mudah-mudahan kita, ya Allah, kami datang, kami memohon kepadamu, minta ampunan, minta ridhamu. Kami kada minta apa-apa, ya Allah. Kami minta ridhamu, kami minta ampunan daripadamu. Berkat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kami banyak dosa, kami banyak kesalahan. Ibadah yang Kau perintah kepada kami, ya Allah, tidak semuanya kami lakukan. Bahkan saat kami melakukan tidak sempurna kami laksanakan. Hanya harapan kami, ampuni kami, ya Allah. Ridhai kami, ya Allah. Ya Rasulullah, akui kami sebagai umat pian. Akui kami sebagai umat pian. Tolongi kami, berikan kami syafaat dunia dan akhirat. Engkau yang kami harap siang dan malam, pagi dan sore. Syafaatmu yang kami inginkan, ya Rasulullah, ya Habiballah. cinta di hati kami tidak seberapa dengan cintamu kepada kami. Sayang di hati kami tidak seberapa dengan sayangmu di dalam hati pian kepada kami. Kami memohon dengan sayangmu, dengan cintamu, terhapus segala dosa dan kesalahan kami. Sayangmu dengan kami, cintamu dengan kami, membuat kami terhapus segala dosa, terhapus segala kesalahan. Dan dengan berkat bulan Ramadan ini, merdekakan kami, ya Allah, berkat Rasulullah dari api neraka. Orang tua kami, saudara kami, semua keluarga kami, merdekakan, lepaskan, jangan Kau tulis mereka masuk ke dalam neraka, ya Allah. Tulislah kami, mereka semua masuk ke dalam surgamu. Kami menginginkan surgamu karena ingin melihat kekasihmu, karena ingin ridhamu, ya Allah, ya Allah, ya Allah. Wa ila hadratin Nabi, Al-Fatihah. Alhamdulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'a huda, amma ba'd. Wahdaniyat, qudrat, iradat, ilmu, hayat, itu sudah kita pahami sedikit demi sedikit sampai kepada kita belajar agar mengerti alam dan kejadiannya. Mudah-mudahan dengan berkat pengajian seadanya, Allah bukakan hati kita. Allah bukakan pandangan kita, sehingga kita bisa mencintai Allah dan Rasul lebih daripada apa pun, termasuk diri kita sendiri. Amin, amin, ya rabbal alamin. Berawal daripada Allah Tuhan kita yang memberi bakas Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'a hudah, amma ba'd. Dari awal kita telah menyusun dan membicarakan masalah mengenal Allah Subhanahu wa Ta'ala dengan jalan tauhid sifat 20. Jadi, simpulnya, mengenal makhluk atau mengenal diri, pertama, diri kita ini baharu. Alam semesta baharu. Semua yang ada itu adalah baharu. Hudusul alam bi asrih, ay bi ajma'ih. Semua alam itu baru atau baharu. Artinya baharu, baru, asalnya kadada, lalu ada. Hanyaram ada. Hanyar. Hanyaram adanya. Itu lalu dingarani baharu. Satu. Berarti kita ini asal kadada. Imbah itu mencungul ada. Itu awal-awal kita meolah bukti bahwa kita kada kawa baapa-apa. Karena yang mencungulakan kita dari tiada kepada ada yang jelas bukan kita. Itu nang nyata dulu. Kita ni asal kadada, lalu mencungul ada, jelas sudah. Lain kita nang meolah cungul nang itu. Nah, ditambah i'tiqad nang kedua, zat kita nang baharu ini kada membari bakas. Jadi kadada mencungulakan tu kadada. Kadada. Buktinya dari tiada kepada ada itu jelas kada kita nang meolah. Kitanya ja kadada asalnya. Lalu mencungul ada, jelas sudah lain kita nang meolah. Nah, tu baharu. Nah, nomor dua tadi awak kita, zat kita kada membari bakas. Imbah itu kuat dan tenaga yang ada di awak kita pun kada jua kawa membari bakas mencungulakan. Itulah kita. Seumur-umur, selama-lamanya, itulah kita. Baharu dan kada membari bakas. Paham nggak? Paham nggak? Naik ke derajat PL semalam. Kalau ini lain gawian kita, berarti gawian siapa? Gawian urang. Minta Allah. Asal kadada pang. Timbul mencungul ada. Kada mungkin kitanya nang meolah diri kita tu, kada mungkin. Tu logika banar sudah. Pasti diulah. Nah, nang maulah ni siapa? Urang. Gitu lah. Urang nang maulah ini gawiannya satu. Sidin tu bila begawi bebas dan terserah. Bulih begawi, boleh kada. Artinya saking terserahnya kada tergantung apa-apa dan kada tergantung siapa-siapa. Pokoknya bila handak hujan, hujan. Bila kada, kada. La mani'a lima a'taita wa la mu'tiya lima mana'ta. Bila Tuhan handak maolah, jadi. Bila Tuhan beindah, jadi. Paham nggak? Itu arti harus Tuhan berbuat, harus kada. Saking bebasnya, kada tergantung apa-apa dan kada tergantung siapa-siapa. Satu. Kemudian gawian Tuhan tadi mengandung akan hikmat. Mustahil mengandung gorot. Sudah kan jelas semalam pengajian. Wajib mengandung hikmat, mustahil mengandung gorot. Artinya Allah Ta'ala begawi meolah nur Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam itu mengandung hikmat, bukan bergorot. Artinya bukan bergorot, bukan Tuhan bergantung dengan nur Nabi Muhammad. Kada, kada. Tuhan handak maolah apa aja, biar kadada nur Muhammad, kawa ai sidin maolah, itu Tuhan nang kita pinandui. Cuma sidin maatur, sidin sudah bakahandak, sistemnya, prosedurnya, aturannya Tuhan berbuat, kita harus mengaji. Ujar Tuhan, aku begawi melewat hikmat, artinya memakai sabab. Padahal perlulah Tuhan lawan sabab? Kada. Bagantunglah? Kada. Cuma sidin handak. Lalu Allah baolah sabab dingarani gawian Tuhan mengandung hikmat. Apa arti hikmat? Tuhan baolah nur Nabi Muhammad, hikmatnya handak meolah langit, handak meolah bumi, handak meolah isinya. Tuhan baolah titik, cagar baolah A, B, C, D, dan seterusnya. Artinya hikmat, Tuhan maolah itu Nur Muhammad, biar kadada Nur Muhammad, kawa ai langsung baolah langit tanpa Nur Muhammad. Lalu dingarani Nur Muhammad itu sabab, bukan gorot. Adapun gorot itu Tuhan meolah Nur Muhammad, bila kada meolah Nur Muhammad kada kawa meolah langit. Nah, kada kaya itu Tuhan. Tuhan meolah Nur Muhammad, bila kada meolah Nur Muhammad kada kawa meolah bumi, kada kaitu Tuhan. Itu gorot ngarannya. Itu ngarannya memaksa lawan Tuhan. Mau kada mau harus begantung lawan nur Nabi Muhammad. Tetapi Allah tetap meolah nur Nabi Muhammad, cuma kada begorot. Allah beolah nur Nabi Muhammad dengan jalan hikmat. Arti hikmat sebab dan akibat. Tetapi Allah tidak bergantung dengan itu sebab. Jelaskah? Pahamkah? Nah, gawian Tuhan itu harus dan gawian Tuhan itu lewat hikmat. Itu Tuhan. Handak kanyang, kuasa ai Tuhan manganyangakan ikam. Cuma mun kada makan, biasanya lapar. Perlulah Allah lawan nasi? Kada. Kada. Kalu pang Tuhan nih manganyangakan ikam harus beolah nasi dulu, itu gorot ngarannya. Kada kaitu jalannya Tuhan begawi. Jalannya Tuhan begawi melewat hikmat, melewat sebab. Artinya hikmat, walau kadada nasi kawa ai sebenarnya. Cuma biasanya Tuhan manganyangakan itu lewat nasi. Mbah makan diulah kanyang. Nah, Allah membuktiakan bahwasanya Allah kada bagantung siapa-siapa. Nabi Adam diulah kada baabah, kada bauma, tu bukti. Nabi Isa diulah kada baabah. Ada kita ini, ada abah, ada uma, ni jalan nang umum, ni jalan biasa. Nah, itu nang biasa sistem Tuhan, itu biasa cara Tuhan. Nah, cara yang seperti ini ngarannya jalan hikmat. Nah, paham kah? Jelas kah? Nah, lalu gawian Allah yang dibahas dua buting tadi, gawian sidin harus, kedua gawian sidin mengandung apa? Hikmat. Dan hikmat itu Allah yang mahandaki, lalu naik ke derajat urangnya tadi kaya apa? Mun gawiannya mencungul berarti urangnya ada. Imbah ada pang urangnya ni kada diulah, mun diulah jua ngarannya sama tia makhluk. Nah, kalau sudah kada diulah berarti maulah urang ini, ya kidam ngarannya nah. Lalu baqa, kekal. Urangnya nang ini kada baobah-obah. Kalau pang imbah ada lalu baobah tiada, kada, itu kita. Nah, kalau sudah kidam lawan baqa, lalu sambungannya pasti mukhalafatuhu ta'ala lil hawadis. Urangnya ni nah diolah kada, baobah-obah kada, ada belawasan, kada berarti kada sama lawan makhluk, berarti mukhalafatuhu ta'ala lil hawadis. Nah, urangnya tadi kada badiri, kada bagantung lawan siapa-siapa. Inya ada dengan sendirinya. Maksud dengan sendirinya, kada bagantung lawan apa-apa. Nah, lantaran kada bagantung, lalu badiri sendiri. Lalu sifat nang kita hafal, qiyamuhu ta'ala binafsih. Nah, urangnya nang kaya ini ni berapa ikung gerang? Wahdaniyat urangnya, seikung aja. Nah, setelah tahu sudah urangnya tadi kada sama lawan nang baharu dan urangnya seikung haja, urangnya ni seikung haja dan kada sama lawan baharu. Terus sambungannya, kudrat apa aja nang terjadi, ya sidin baisi kuasa. Iradat sidin baisi kahandak, ilmu sidin nang tahu, hayat sidin nang hidup, sama, basar dan kalam. Berapa tuh jadinya sudah? Wujud, kidam, baqa, mukhalafah, qiyamuhu, wahdaniyat, kudrat, iradat, ilmu, hayat, sama, basar, kalam. 13. Nah, kakawanannya nyaman aja lagi. Kaunuhu qadiran, muridan, aliman, hayyan, sami'an, basiran, mutakalliman. Berarti 20 sifat. Bujur kah? 20 sifat, gawian sidin dua, mengenal diri tiga. Berapa total? 25. Bujur kah? 20 tambah dua berapa? Dua-dua tambah tiga. Selawe. Nah, selawe lawanakan lawan selawe berapa? 50. Semua pembicaraan ini ada di dalam makna la ilaha illallah. Maknanya apa? Kededa nang bujur jadi Tuhan kecuali Allah. Nang bujur-bujur Tuhan tah Allah aja. Nah, lalu bujur Tuhan kenapa? Karena 50 ini. Kada ngalih ikam mahapal mun 50 tu asa betuyuk. Kurangi selawi ja. Nah, selawi tu asa betuyuk jua, pisah-pisah, sifatnya 20, gawiannya dua, mengenal diri tiga. Berarti 25. Andaknya itu semenyaan kisah ini menyatakan Allah itu bujur Tuhan. Barang siapa mengenal nang 50, hah? Lalu inya membaca, ambil nang 50 tadi, jumli dan ringkas aja lagi. La ilaha illallah, kadada nang bujur menghidupakan kecuali Allah. Kalimat bujur itu nang mencakup 50 tuh. Kalimat bujur gitu nah. Bujur, kata-kata bujur, kata-kata bihaqqin, kata-kata benar, bujur, kalimat bujur itulah nang menampung pembicaraan selawi nang kita bicarakan ini. Kalau urangnya kada bujur, kenapa jadi berhala kada bujur? Karena kadada nang selawi. Wani kita madahkan matahari lain Tuhan nih kita. Kenapa jadi lain? Nya kada bujur. Kenapa jadi kada bujur? Kadada beisi nang dibahas nih. Wujud, kidam, baqa, mukhalafah, kada. Matahari itu bisa tinggalam. Karena parak kiamat terbitnya di mana? Di barat. Timbulnya, tinggalam di timur. Nah, bila sudah kaitu kena kejadian matahari, kadada lagi kita. Matian dah. Dan mun kawa jangan tetamu Dajjal. Jangan tetamu, mun tetamu jua kita nang membunuh Dajjalnya. Nah, itu nah. Manusia raksasa. Nah, terjadi kena Dajjal tuh keluar di muka bumi. Kena babila tuh jar guru jar. Ai, kada tahu ai akhir zaman. Ini parak lah sudah jar. Nang nyata umur dunia ini lawas sudah pinanya. Lawas dah. Jadi bangun aja dunia dengan seindah-indahnya. Hah? Bangun. Silahkan bangun dunia seindah-indahnya. Cuma jangan lupa akhirat. Kenapa? Nang kita bangun dunia ini cagar kiamat. Cagar. Ya biar kaya apa, bungasnya dunia kena cagar hancur. Bujuran tak? Kada percaya lah ikam tunggui sampai ke habis. Aja ikam nang kaya apa aja membungasi dunia nah. Hah? Hah? Silahkan, kada salah. Bagus sih situ. Oh, bagus. Akhirat jangan kada ingat. Di antaranya ya menuntut ilmu, baamal, inya cagar kiamat. Ya Allah. Jadi rumah tuh bagus sih aja, cuma sadar nih cagar hancur. Hancur kena. Jadi kadada tepikir tarus handak supaya kuat jangan hancur kaya apa aja. Kada kawa nang ngaran dunia ni kena kiamat. Mbah apa guru nang paling penting? Nang supaya kawa dibawa bulik ya akhirat. Akhirat. Nah. Ya lah. Paham nggak dulu cerita? Ada nang menyembah pohon, pohon lain Tuhan jua, matahari lain Tuhan jua, berhala lain Tuhan. Kenapa orang lain? Inya kada bujur, kenapa jadi kada bujur? Nah, jadi la ilaha illallah la ma'buda bihaqqin. Nang bujur-bujur Tuhan, kalimat bujur itu nang mengandung wujud, kidam, baqa, mukhalafah, di situ dapat kata. Lalu dari karena itu maknanya nang ringkas mengandung beberapa penjelasan, yaitu nang selawi penjelasan tadi. Duit 100 dolar itu gonol. Di dalam 100 dolar tadi ada beberapa duit pecahan. Ya kalo? Nah, jadi duitnya sebuting aja. Nang dibaca la ilaha illallah aja, tapi mencakup seluruhnya. Mencakup. Barang siapa akhir pahabisannya la ilaha illallah, masuk surga kada behisab. Barang siapa tahu dan paham 25 nang ini nah, mati surga kada behisab jua. Biar kada membaca la ilaha illallah. Apalagi sudah membaca, membaca tahu pulang. Waduh. Kada salang melihat titian siratal mustaqim lagi. Jalannya nih jalan khusus. Mulai mobil tuh langsung ke pesawat. Jadi kada melewat anu apa tuh? Pemeriksaan tuh kadada. Langsung tadi pang. Mbahnya babincalak surga. Nah, ya ikam mbah bapijam itu nah, babincalak surga. Kenapa jadi kaya itu jar? Ah, inya ada beisi kelebihan Allah nang membari membaca la ilaha illallah pas mati. Berapa hari guru imbah la ilaha illallah? Berapa hari kah saja bapandir? La ilaha illallah. Diam ya lagi. Sampai mati. Surga. Bolehlah ditambah guru lawan Muhammadur Rasulullah? Boleh, kata Syekh Suhaimi. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Surga. Atau kada membaca bediam ja, tapi mahapali di kepala. Nah, mati, surga jua. Jadi bagusnya tuh anu paham dan hafal serta rancak-rancak membaca. Apalagi kita sudah habis sembahyang, ya Allah, tiga kali la ilaha illallah, ya kah? La ilaha illallah, bapijim dulu. Kenapa bapijim? Ya Allahnya kada kelihatan. Kenapa jadi kada kelihatan? Karena sidin mukhalafatuhu ta'ala lil. Jadi bapijim bacanya la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Pas Sayyiduna babincalak. Sayyiduna Muhammad. Kenapa jadi babincalak? Nya Nabi Muhammadnya kelihatan. Nah, napa nang kelihatan? Ya kisah nur Nabi Muhammad dah. Nah, jadi hatan la ilaha illallahnya bapijim, hatan Sayyiduna Muhammadur Rasulullahnya babincalak. Nah, paham kada? Mun ulun buta nih pang guru jar, kada kawa dibabincalangakan lagi, sudah tuh permanen. Hah? Ya. Nah, jadi mudahan hafal aja kah sudah bagamat tak. Nah, alhamdulillah malam tadi kita pertama beibadatan anu sedang aja kalau tulah mbah sembahyang hajat, baca Yasin, besok kamilah, main tasbih bulikan. Iya. Cuma ni kupikir-pikir pulang aku urang pemikiran. Ada urang nang pina begana, makan apa inya kesian tu nah besahur. Maka puasa jua pinanya. Iya. Tapi ku yakin inya tu makan aja tu. Ada nang mulai asar di sini sampai ke subuh, kesian. Beibadat untungnya tuh, untung. Doakan, berdoa tadi, jangan kada ingat orang-orang kaya itu, doakan orang lain itu aja, doakan, jangan segan soronganan aja. Ya Allah, ulun minta sugih, ulun aja. Ya Allah, ulun minta selamat, ulun aja. Awas pian nang lain bari. Nang beibadat ulun, nang bejikir ulun, nang belapah-lapah ulun, nang beitikaf ulun, pian neh. Lah, ngatakan. Itu ja Tuhan dasar. Ya Allah, ego banar. Kapentingan soronganannya ngarannya. Nah, doakan urang. Doakan aja. Siapa kadoakan, ya Allah, tuh mudahan berataan masuk surga, kaya itu aja. Maka dari karena itu, kita tuntung bulan Ramadan ini, munnya kawa sedikit demi sedikit maamalakan siapakah nang menyambati kita, siapakah nang merendahkan kita, siapakah nang menghina kita, kita maurusakan lawan Tuhan, mudahan inya diampuni, itu aja. Kadada bapikir handak membalas. Kenapa? Baapa jua membalas? Tuhan sudah beisi sangu ajab sagan inya. Maka Tuhan sudah menyiapakan ajab lawan inya, kada perlu dibala-balas. Pokoknya siapa nang menyambati kan masuk berdosa. Siapa aja nyambati aku, kan nyambati ikam, kan nyambati. Pokoknya bila salah berdosa, berdosa masuk neraka. Nah, kitanya nini nah meurusakan lawan Tuhan. Tuhan, jangan, Tuhan ai, jangan, jangan. Sian inya, kaitu nah, kawa berataan urang Kalimantan. Nah, kaitu aja nah, ya Allah, urang-urang nang jahat, ya Allah, surga, ya Allah, bedahulu pada ulun. Bujur jua kah, ya Tuhan? Bedahulu pada ulun, ya Allah, masukakan mereka seberataan ke dalam surga, biar aja ulun VVIP aja kena. Nah. Utak dan pikiran berpikirnya positif. Sampai kepada orang jahat berpikirnya kita positif. Sebulan umat Islam puasa. Maaf, bukan merendahkan. Tidak ada ibadat yang berbulan-bulan seperti umat Islam. Ayo, sabulanan menahan nafsu, harusnya orang Islamlah yang pertama yang punya kasih dan sayang. Harusnya orang Islamlah yang pertama kawa menahan marah dan emosi. Sabulan puasa. Mun nang lain paling sehari puasa. Ya Allah, 2 hari, kita nih sabulan. Mulai imsak mencabut sudah. Sampai kena magrib pulang, handak ai makan tahani, handak ai minum tahani, betumpang batis lawan bini nih. Imbah sembahyang subuh, nah, pulalil, pulalil. Handak ai, handak ai, cuma sadar, pus, pus. Artinya puasa nih. Kada jadi. Ayo. Menahani. Ayo. Handak ai besesembunyian barokok, tapi ingat puasa. Kada jadi. Sabulan menahani, munnya imbah hari raya ni sawat bahahamuk, besesangit, kucing disepak, ayam ditendang. Artinya nang sabulan ni sagan nangapa? Kita ni sabulan latihan, maasah parang sabulan ikam, insya Allah landap banar, kada gulu sapi lagi nang pagat, besi pagat. Saking landapnya tah. Uma umat Islam nih sabulan, apalagi malam taraweh pulang beribadat. Nih sabulanan nah taraweh kita sembahyang lima waktu lawan 20 rakaat, tabanyak nang 20 rakaat, 20 rakaat kawa aja nang lima waktu, kenapa kada, bingung jua aku. Iya, asa kada mati ini sabulanan taraweh. Han, apalagi sudah dibijaki sudah nah, asal tarawihan aja. Ayo. Asal mau tarawihan aja. Nah, 20 rakaat, dua rakaat salam, dua rakaat salam. Nah, baca doa, mbah tu pulang kaini nah. Dikena sembahyang juhur, asar, magrib, isya, subuh. Kanapa kada ya? Bingung jua kok. Bingung jua. Nya lapas seikung tacut pang lah. Ada ini nafsu, dunia, makhluk. Sikung dikurung, betiga aja menyerang. Nah, imbah hari raya ni baempat menyerang. Nini saku lah nang jadi kada kabatisan kita bukah. Ih, saku aja pang. Nah, hapal kah tadi, mengenal diri tiga, mengenal gawian Tuhan dua, mengenal sifat Tuhan 20. Nah, mudahan hapal. Nyaman aja itu ikam, kada usah bangalih-ngalih, kada usah umpama guru jar kada hapal wujud tapi yakin ada, hapal jua ngarannya. Bujuran. Kidam kada hapal, tapi kada baawal tahu. Iya, nya kada harus bahasa Arab. Mukhalafatuhu ta'ala lil hawadis kada bisa menyambat muha gajah, muha gajah. Ini kada bisa menyambat kesian. Yang penting mukhalafah itu artinya kada sama Tuhan lawan nang baru. Iya. Susunannya harus wujud lah bedahulu, kada asal pas 20 ja. Biar nang kuasa kah bedahulu, mbah tu nomor dua tahu, nomor tiga hidup, asal 20. Kena kaya mahapal Nabi nang selawi ikung tuh. Kada harus Nabi Adam bedahulu, kada harus. Bisa aja Ismail bedahulu. Kenapa pakaian pang jadi didahuluakan? Kada apa-apa, kada apa-apa. Nang penting cukup selawi. Selawi cukup. Nah, kena malaikat nang 10 pulang. Ya kalo, pokoknya 10. Jibril, Mikail, Israfil, Ijrail, anu Mungkar, Nakir, Ratib, Atid, Malik, Ridwan. Asal Malik kah bedahulu, Ridwan kah bedahulu, Rakib kah bedahulu, Atid, biar aja. Asal 10. Ini seikung labihan tuh kacil. Tugasnya apa? Jibril, Mikail, Israfil, Ijrail tuh kacil. Lo camuh ai. Nah, ya Allah, malam pertama, malam 16, ya kah? Urang bakunut kasian, inya kada ingat, kawa ai. Kada apa-apa, kada bakunut, bila aku kena kada ingat, jangan dihual. Kalau ni berapa malam lagi kan? Aku kada tahu Tuhan, inya lawan Tuhan, busiah kada ingat. Tak tersujud. Giringi ja. Guru, guru, bakunut, guru. Iyalah, 16 nah. Mbah sudah sami'allahu liman hamidah. Allahumma hdina. Urang makam sujudan berataan. Urang sujud dah berataan, nang di belakang mendengar Allahumma hdina fiman hadait. Sujud berataan. Ya nang tekang makmum tuh aja. Kayak apa? Imamnya bakunut, makmumnya tekang nah jar. Sujud kada, i'tidal kada. Kada ingat. Itu nang kaya itu bebulik. Nah, imam bakunut. Nah. Ada apa-apa tapi repot. Ya Allah, nang kaya itu tuh. Atau tagur lo, subhanallah tuh. Berarti aku sadar nih bahwa kada bakunut, tapi ku tarus. Giringi. Jangan kena Allahumma hdina fiman hadait. Jangan. Ada sikung di situ pulang Allahumma hdini fiman hadait. Sikung situ pulang handak babini kada baduit. Kacamuh am. Mendengar orang benikahan, handak ai nikah duit dada. Pokoknya ibadat, nah, nang kita laksanakan ibadat mudahan sudah mulai beberapa malam ini kita memaham, kita tuh handak melihat tambahan nur Nabi Muhammad. Melihat, jadi melihati, melihati. Jadi Allah lawan Nabi Muhammad tuh jangan tapi dipipisahi lagi sudah. Allah lawan Nabi Muhammad. Nabi Muhammad lawan Allah ini bertambah terus, nur Nabi Muhammad bertambah terus, bertambah, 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 bertambah. Karena semakin kita parak mati, kita semakin melihat akan tambahan. Oleh karena itu, makin panjang umur, makin melihat tambahan-tambahan nur Nabi Muhammad itu. Lalu semakin asyik, semakin anu senang, semakin gembira. Ya kah? Ditambah kena pulang kalau orang-orang dulu tuh kan hatan bebacaan kayak ini lo mengasidah aja kena seikung tuh. Beuh, anu membulikakan anu kembali ke laptop. Nah, itu tak. Jadi pikiran bebulik pulang ke Nabi. Oh, mengasidah pulang, kena bebacaan pulang, kena mengasidah pulang. Kayak itu aja gawian sampai mati. Ya kan? Nah, ke sini gini dulu lah. Dahan hafal nang selawi itu tadi nah. Malam esok kita coba membahas pulang Muhammadun Rasulullah sampai tamat. Jadi la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah hari raya. Nah, biar kada bebaju hanyar tapi ini baju kita. Nah, ini baju kita nih, baju hati bungasam sudah beh mun nang ini pakaian ikam di akhirat gin dicengangi urang. Kenapa? Bajunya bagus banar, bungas banar bajunya. Amunnya nang baju hanyar aja, laisal id liman labisal jadid, innamal id liman ta'atuhu tazid. Ayo ja, mudahan ini nang mana-mana kada kawa nukar baju hanyar, gosok tu ja pintar ai hanyar jua bajunya tu. Kada apa-apa, jangan gengsi. Hari raya tu bukan baju hanyar. Hari raya tu bukan bulik kampung. Hari raya tu bukan bersalaman lawan keluarga. Hari raya itu hari di mana seseorang merdeka daripada nafsunya. Hari raya itu hari di mana kesucian kembali kita nikmati setelah kita dicoreng-coreng oleh nafsu, oleh dunia, oleh iblis, dan lain sebagainya. Kita kembali suci. Setidak-tidaknya tulisan hitam hari ini, mudah-mudahan di hari raya tulisan putih berawal sampai akhir hidup kita. Tulisan hitam masa silam sudah berlalu, tulisan putih berawal di hari raya. Itu hari raya. Hari raya bukan pulang kampung. Hari raya bukan bersalaman. Hari raya bukan baju baru. Hari raya orang yang hatinya bersih, hatinya suci, pikirannya barasih, pikirannya suci, lapas yang keluar pun adalah Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, walillahil hamd. Wallahu a'lam bissawab.